Al único tío que no era.
Uf. No me lo creo. He fallado dos veces. Substituição em campo. Camisa 14, Neymar. Camisa 8, deixando o campo para a entrada de camisa 9, camisa 21. Não, uf. Uf. A sufrir. Y eso no ha cambiado. No, ve. Y David está fundido. Joder. Uf.
Sabía.